Temiz gıda yemek tarifleri mutfağımızdan herkese merhabalar. Bugün içinde ne olduğunu bildiğiniz, tamamen katkısız, lezzetli ve yapımı çok pratik doğal tereyağı tarifiyle karşınızdayız. Kahvaltılarda ve yemeklerde bu sağlıklı tereyağını gönül rahatlığı ile kullanabileceksiniz. Kanalımıza abone olursanız buna benzer sağlıklı tariflerden haberdar olabilirsiniz. Tarifi izlemek isterseniz tarif videosunu ekledim. Hemen aşağıdaki play ikonuna tıklayarak tarifi izleyebilirsiniz. Tarif videosunda görüşmek üzere, iyi seyirler.